Аԥсуа радио 90 шықәса ахыҵра инаҷыданы ихацыркуп ателепроект ҿыц. Уи Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра анцоз аамҭазтәи арадиодаҟьа агәыӷра ашҟа иаашьҭыз асалам шәҟәқәеи арадиоҭыжьымҭақәеи раԥхьара иазкуп. Аибашьраан мрагылареи мраҭашәареи ҳәа еиҩшахаз аԥсуа жәлар ахәҭакахьала, жәабжьла реимадараҟны Аԥсуа радио иалнаршаз ахәашьара уадаҩуп. Асалам шәҟәқәа еиқәлырхеит уи аамҭазы адырраҭара мҩаԥызгоз Людмила Цубехиа. Ҳара ҳазыӡырҩып 30 шықәса раԥхьа иҩыз ацәаҳәақәа. 1992 шықәса, август мза 14, Қырҭтәылантә иааз асас еиқәаҵәақәа Аԥсны аҳәаа иахысны, рхы инаркны ршьапаҟынӡа бџьарла рҽеибыҭан ҳажәлар ирылалт. Убри аҽны инаркны Аԥсынра ашәеиқәаҵәа шәнаҵеит, агәаҟреи ашәарҭара дуи ирҭагылеит. Абыржәоуп Аԥсынра ахьчара анаҭаху, абыржәоуп ҳаԥсадгьыл аԥацәа рхы анцәырыргаша. Имаҷым абџьар шьҭыхны зыԥсадгьыл ахьчараз иҩагылаз арԥарцәа, имаҷҩым зхы ақәызҵахьоугьы. Маи 14 рзы инҵәоит жәымзы Аԥсны аибашьра цоижьҭеи, ашьа каҭәоижьҭеи. Аԥсны иацәыӡхьеит шәҩыла арԥарцәа. Аԥсуаа ҳазламаҷу ала ари ҳаҵнажаауеит, ҳаҵнаршәаауеит. Сара схырхәоит урҭ рҿаԥхьа. Аха иаҳҵәахрым аиаша, иаҳҳәап иаартны. Абжаҩык ҳаҷкәынцәа аҭабиақәа ирҭатәоуп, рыфатә иагуп, рыцәа иагуп, рышәҵатәы иагуп, ақәа уама, асы уама, иҵаа уама, зегь рыларыгӡоит. Ижәылатәхар, ижәылоит, ахы иазцоит, рыԥсадгьыл азы рхы иеигӡом. Абжаҩык рыбз иаасуа ақалақь иалоуп. Еилаҳәоуп, еилацоуп, абџьар рымазар, иааржәыр аҟәҟәаҳәа еиларҵоит қьафшақә. Уахынла ауаа ирықәлоит, идыршәоит, иҭацәу ауадақәа ирыҩналан идырҳәуеит. Ладеи-ҩадеи ақалақь машьынала еимырдоит. Арахь аиҿахысрақәа ахьцо аӡә дырхәур, ахәышәтәырҭахь дызланарго рымаӡам. Нас иаҳзеиԥшӡами ҳара ари агәаҟра? Аибашьра еилганы аамҭа бзиак ҟалар, абџьар кны ахы иаҿагылоу рзы мацароуми изыҟало, егьырҭ алахәӡами? Ахы иаҿагылоу зыԥсҭазаара иамеигӡо рхы рҭахӡами? Анацәа зыҷкәынцәа ҭахаз, бзиа ирымбаӡоз рыҷкәынцәа рааигәара инартәаны урҭ ргәы ҭынчны иҟазар рҭахӡамыз? Мамзаргьы аҭабиа иҭатәоу ирҭахӡами ақалақь ахь иааны, ирфо, иржәуа, ианырҭаху қьафшықә ихысуа, уахынла рцәарҭа илаианы ицәарц, аҭабиа аҭатәара иаҳа иргәаԥхоит ҳәа шәгәы иаанагозар? Ацәгьеи абзиеи реиҩдыраара мариоуп. Аха урҭ зегь раан ара рҽырҵәахыр, нас изыхьчода ҳаԥсынра? Егьа ус иҟазаргьы, згәы рҭынчны ақалақь иалоу аҷкәынцәа, аҭабиа иҭатәоу, зыцәа иагу, зыфа иагу ҳаҷкәынцәа, агеи ашьхеи реиԥш еиҩысуеит. Асалам шәҟәы лҩит Гәниаԥҳа Оксана, ақыҭа Мыркәыла. 16 шықәса лхыҵуеит. Салам шәҟәык Лиуда бахь. Лиуда, есымша быбжьы хаа арадиоҟны исаҳауеит. Аԥсацәа шәыбжьы Аԥсынра иагымхааит, Анцәа сиҳәоит. Лиуда, ари зыҩуа дызусҭада ҳәа бгәы иаанагоит. Сара Ануа Мери Лагинба Сергеи иԥшәма соуп. Ҳара алақәа ҳақәлазар Аҟәа ҳалаханы ҳаҟоуп. Аҩны дсымоуп сан, 86 шықәса зхыҵуа. Дсыман сабацои? Иахьа уаҵәы ҳара ҳтәқәа ааип ҳәа ҳшыԥшыз ҳаанхеит. Амза 11 рзы ианырыԥсахуаз иақәыскит, аха Сергеи дрышьҭӡомызт анырҳәа, ҳаиҭаанхеит, ихала дсызныжьуамызт. Арахь агәаҟрақәа ҳазҭагылоу усгьы ижәдыруеит, аҩра салагом. Лиуда, сбыҳәоит акы. Сара сыӡӷаб Маиа Лагинба дыҟоуп ҵаҟатәи Џьырхәа Сымсым Вова иҩнаҭаҿы. Дшыҟоу сыздыруам, гәҭыхас дсымоуп. Еинышәашьак шәзыҟаҵозар, ҳасалам лыҭ, хар рымам бҭаацәа ҳәа лаҳә. Лиуда Селиват Ацыхәба Абӷархықә дыҟазар ҟалап. Убас иаҳә, уани уаби еибгоуп, хар рымам ҳәа. Лиуда, бхаҵкы, Маиа лыӡбахә ҳаҳартә иаҳзыҟаҵа, дыгәнаҳахеит. Лара амалагьы лгәы ԥшқан, аҵәуара дагахьеит. Ирласны ҳаибабартә Анцәа иҟаҵа. Мери. Ҳаҭыр зқәу Людмила Цобехиаԥҳа, изыҩуеит агәаҟра ду, агәырҩа ӷәӷәа змоу, Цару лгәыла Беслахәтәи Лиана Салумкааԥҳа, Колиа Қацәба иԥҳәыс. Абар аамзы ҵуеит Аԥсны аибашьра цоижьҭеи. Санхәыԥҳацәеи сацалеи рхабар ҳаздыруам. Акыр шәылшозар шәҳацхраа, рхабар жәдыруазар, иалҵма, иалымҵыма, асиа џьаракыр иҟазар, исызгәашәҭ. Есымша сазыӡырҩуеит шәрадиопередачақәа. Иалымҵыцзаргьы, издыруада, шәдырраҭарала иалҵыр Аҟәа, исызрашәҳә, иалҵырц Аҟәа. Санхәыԥҳацәа, Қацәба Циала Абас-иԥҳа, Қацәба Лина Абас-иԥҳа, сацала Торчуа Галина Алексеи-иԥҳа, ҳамаҳә Бебиа Иура Маҳҭы-иԥа. Даара сақәгәыӷуеит шәара шәҟынтәи аҭак соуеит ҳәа. Аибашьра иалагеижьҭеи рыԥҳа Саида Бебиаԥҳа сара сҿы дыҟоуп. Лҭаацәа гәыҭхас илымоуп, лара 11 шықәса лхыҵуеит. Дкәаԥӡа дыҟоуп, зегьы хар ҳамам. Сазыԥшуп аҭак, Лиана Салумкааԥҳа. Мшаԥы 6, 1993 шықәса. Аибашьра иалагеижьҭеи, ақырҭуа леиқәаҵәақәа иуу Аԥсынра иалеижьҭеи, Аԥсынра аԥсуа ҳҵеицәа ршьа ықәкьасоижьҭеи, абри ацәаҳәақәа зыҩуа сыҩнаҭагьы аԥсуа зегьы рыҩнаҭақәа рҿы еиԥш алахьеиқәҵара ду аман. Иарбан аԥсуа ҩнаҭоу иахьа зылахь еиқәым, згәы зылаӷырӡ еиламҵәо? Сара 1960 шықәса Аҟәатәи арҵаҩратә институт саналга, ашықәс инаркны, сқыҭа гәакьа Ԥақәашь абжьаратәи школ Владимир Дыгәа-иԥа Ԥачлиа ихьӡ зху аԥсуа бызшәеи литературеи рырҵаҩыс аус зуеит. Уиижьҭеи иҵит 33 шықәса. 33 шықәса раахыс Ԥақәашьтәи ашкол Ԥачлиа ихьӡ зху иалгахьоу Ԥақәашьаа ҳҵеицәа рхыԥхьаӡара даара ирацәоуп. Убарҭ ҳҵеицәа роуп иахьа хацәнамырха аӷа хәымга иҿагыланы ҳқыҭа Ԥақәашь зыхьчо. Урҭ рхы иамеигӡа, рыԥсы иамеигӡа рышкол зыхьӡ заху, аҩбатәи Аџьынџьтәылатәи еибашьра дуӡӡа аан Матросов ифырхаҵара ҟазҵаз Ԥақәашьаа ҳҵеи гәымшәақәа Владимир Дыгәа-иԥа Ԥачлиа иеиԥш рыԥсадгьыл Аԥсынра рхы ақәырҵеит шықәсқәак раԥхьа ҳашкол иалгахьаз арԥарцәа: Аҳашба Роберт, Аҳашба Алхас, Аџьынџьал Џьумбер, Аџьынџьал Мираб, Аџьынџьал Беслан, Бачаа Џьума, Кәартаа Борис, Кәартаа Роман, Қапба Зури, Ԥачлиа Борис, Ԥачлиа Гари, Микишвили Бесик, Начкебиа Бесик, Гындиа Руслан, Чачхалиа Ҭенгиз, Чачхалиа Руслан. Дарбан аԥсуа рҵаҩы абарҭ рҩызцәа аҵеицәа гәымшәақәа, анкьатәи ҵаҩцәа, шықәсқәак раԥхьа акәыкәбаақәа реиԥш ашкол партақәа ирхатәоуп, иахьа ақырҭуа леиқәаҵәақәа рхымҭа наӡаӡа хыблацәақәа хнаҩаз рҭахара згәы знамырхьуа, зылаӷырӡ аанамго, иҭабуп, Людмила Шьалуа-иԥҳа, сара сыҷкәынцәа ҩыџьа, аиҳабы Вахтанги аиҵбы Даури, Ԥақәашьаа ҳҵеицәа зегь реиԥш, рабџьар кны аӷа хәымга иҿагылоуп, рқыҭа гәакьа Ԥақәашь ахьчаразы иқәԥоит. Сыӡӷаб Аида лхәыҷқәеи лареи Аҟәа иалахан иҟан, аха ирулакгьы иалҵгәышьеит. Сыҷкәын агәыбжьанытә Беслан, шәара радиола зыӡбахә шәҳәоз, ақырҭуа леиқәаҵәақәа рнапы дшампыҵашәаз ҳаҳахьан, аха иҟаҳҵагәышьоз, лшарас иҳамаз, ноиабр 2 рзы дыршьит ҳәа анҳарҳәа, аҵәыуара ахьра ҟаҳҵагәышьеит. Абас рыцҳарыла, гәырҩала иҭәгәышьан ҳаҩнаҭа. Маи 17, 1993 шықәсазы ҳаҩнаҭазы гәырҟәанда мшхеит. Людмила Шьалуа-иԥҳа, шәыбжьы аефир аҿы ихааӡа иаалоит. Шәыбжьы иаҳзаанагеит агәыҟаҵага жәабжь. Бесик иԥсы шҭаз Аҟәа дшалҵыз, Урыстәылаҟа дышцоз ҳшәырдырит. Людмила Шьалуа-иԥҳа, даараӡа идуӡӡаны иҭабуп ҳаҷкәын иӡбахә ахьҳаилшәыркааз. Бесик иан Зоиа Аҳашԥҳа шәыбла гәыдылкылоит. Шәара шәазхәыци, закә гәырӷьара дуӡӡоу ан лзы ари аҩыза ажәабжь. Бесик Урыстәылаҟа дцеит ҳәа шәҳәеит, аха хықәкыла иарбан гану ҳәа акгьы ҳаздыруам. Дахьыҟоу ҳәа акыр шәаҳауазар, дыррак шәзыҟаҵозар ҳәа ҳаԥшуп. Иара убас идуӡӡаны иҭабуп ҳәа раҳҳәоит Аԥсуа телерадио аусзуҩцәа зегьы, избанзар урҭ роуп аԥсуа зҭагылоу агәаҟрақәа еиҭаҳәаҩыс иҳамоу. Уи иаарласны агәра ганы ҳаҟоуп. Аԥсны абираҟ шәыршәыруа аӡиас Егры ишахагылоу иахьа избо џьысшьоит. Абзиаразы, ақыҭа Ԥақәашь, Џьынџьал Вано. Маи 17, 1983 шықәса.